Help the Kids team sinelebraran da apo ti munang anibersaryo da babae hindi sugod bahay. Detali ka natin kini Idol Lawrence Health Facts. IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Naragsa kayong pakaamo ni Miss Juvie Dancel, co-founder ti Help the Kids as sinelebraran da ti umunang anibersaryo da babaen iti na isayangkat as sugod bahay kadagiti marigrigat at taga Dingras Ilocos Norte. Ti Help the Kids ket kukwa ken imat matuna ni Miss Fe Dancel iti California, USA ken isuna ti mangpon pondo para iti feeding program ken outreach program da. Detoy atol tulungan da pay dagiti pamilya anang kukurapay nga da iti agtutubo wenno ubing iti nasa o a pamilya. Tumultulong kami kadigiti ubing iso nga nanaganan ti Help the Kids, sir. And then DJ urehang nga Help the Kids nanyaman ti banag nga mabalik nga dumati tulong makatulong kami. So halang nga Help the Kids ti personal nga Help the Kids ket digiti ubing nga mabaling nga tulungan. Mainaig iti daytoy ket pinagyaman na dapay digiti volunteers anupi awat ti baybayad da ket sidadaan da at tumultulong kadagiti kadwada tapno makaipaay dapay titulong kadagiti kalugaran da kabayatan na manamnama asaan laengen nga iti ili ti Dingras ti kayat dan amay kanitulong no diket di pati dagiti dadumapay nga ili nga dati agkasapulan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.